Angel? A ne Angela? Ti si muško? Muško si. Ti si Angel. Ej, ti si Angel. A ne Angela? Ej, Angel. Okreni se. Ti si Angel, a ne Angela? Jeste. Jeste. Angel. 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 Ti si Angel, a ne Angela? Angel. Ne Angela. Nego Angel. Angel? Ti si Angel, a ne Angela? Ne, ti si muško. Ti si muško. Ti si muško. Muško si. Jesi muško si. Muško si. Muško. Muško si. Ti si Angel, a ne Angela. Ti si Angel, ne Angela. Ti nisi Angela. Ti si Angel. Ti si muško. Ne žensko. Nego muško. Jeste. Ti si Angel. Jeste čuli kako mi se... Ti si bila tu. Ti si Angel, a ne Angela. Ti nisi Angela. Ti si Angel. Muško si. Nisi žensko. Samo što nosiš ljubičasto. Drugačije niko ne bi prepoznao da si žensko. Ne, ti si muško. Nisi žensko. Nisi žensko. Ti si muško. Muško si. Muško. Jeste. Ti si muško, a ne žensko. Muško si. Nisi žensko. Ti nisi nikako žensko. Nikako žensko. Nisi žensko. Ti si muško. Ti si muško. Jeste. A ne žensko. Ti si Angel. Ne Angela. Nego smo mi pogriješili da si ti žensko. Ti si muško, jeste. Nego je majka bila zbunjena, pa ti je dala ime Angela. Jeste. Idemo sad u opštinu i da ti pomenimo ime Angel. Jer ti si muško.